Сэрии ыар сыллара биһиги өйбүтүттэн хаһан да сүтүөхтэрэ суоҕа. Хас биирдии сэрии толоонугар баран охтубут, өлүүнү-сүтүүнү сирэй-сирэйгэ көрсөн, тыыннаах эргиллэн эйэлээх олоҕу уһансыбыт буойуттар хорсун быһыылара үйэлэргэ өлбөөдүйүө суоҕа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктээйи нэһилиэгэр Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоһун киһи диэн сэрии кыттыылааҕа Дмитрий Петрович Оконешников олоҕун, үлэтин туһунан оҕолоро, сиэттэрэ ахтыы кинигэтин таһаардылар. Дмитрий Петрович Оконешников үс бииргэ төрөөбүт уолаттартан соҕотоҕун сэрииттэн эргиллибитэ. Эйэлээх кэмҥэ үлэ фронугар биригэдьиир Миитэрэй диэн аатырара, бэйэтин сэттэ оҕолорун иитэрин таһынан кыамматтарга, тулаайах хаалбыттарга бигэ тирэх буолан убай, абаҕа курдук кыһаллара. Саха үгэһигэр баар амарах санааланыы үрдүк холобурунан буолар Дмитрий Петровиһы кинигэҕэ ахтыы биэрбит уонна бу ахтыы киһитигэр кытта кэлбит дьон санаан аастылар. Дмитрий Петрович наһаа киһи быһыытынан киһи мэлээх киһи тэннэспэт киһитэ. Бу аламаҕайа, үчүгэй баҕайытык киһини кытта кэпсэтэрэ. Кими да кытта киһи, кими да мөҕөн күргүйдүү турар мен олох көрбөтөҕүм. Дмитрий Петрович дьону кытта биир тылы булар, үөрүнньэҥ майгылааҕа, эдэрдэр ыал буолар остуолларын салайан ыытар дьоҕурдааҕа. Пенсияҕа тахсан баран Михаил Егоров аатынан отделение фуражирынан сатабыллаахтык үлэлээн, сүөһү ас энчирээбэтигэр быһаччы оруоллааҕа. Элбэхтик дьоннор ахталларын Миитэрэй баар буолан сүөһүбүтүн аспытын биһинник олох оппут быстыбакка наар тутан олорбуппут диэн. Дмитрий Петрович кэргэнинээн Зинаида Иннокентьевналыын биэһэн биир сыл бииргэ олорон, сиэн, хос сиэн минньигэс сытын билэн бу күн сириттэн барбыта. Эһэлэрин, хос эһэлэрин туһунан сиэттэрэ, хос сиэттэрэ Улаатан истэхтэрин аайы бу кинигэни ааҕан элбэҕи билиэхтэрэ. Дмитрий Петрович 1905-52 сыллардаахха Нөрүктээйи сельсоветин председателинэн үлэлээбит. Оччолорго Дмитрий Петрович нэһилиэгин сайдыытын өтө көрөр буолан, муударай мындыр салайааччы буолан, Нөрүктээйи нэһилиэгин сельсовета уонна Павловскай сэлиэнньэтэ холбоһон Нөрүктээйи нэһилиэгэ буолбуттар. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө сэрии кыттыылааҕа Дмитрий Петрович Оконешников оҕолорун, сиэттэрин күүһүнэн күн сирин көрбүт кинигэ үөрүүлээх быһыыга олохтоох нэһилиэк уонна оскуола библиотекаларыгар, ону тэҥэ хас биирдии ыалдьыкка туттарыллан, дьиэ кэргэн библиотекатыгар күндүтүк тутуллар сэтэх бэлэх буолла. Екатерина Ефремова, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.